Kua tae mai te wā e tū kotahi ai ngā kaitōrangapū Māori ki roto i te Whare Pāremata, kei kainga anō e te ahi. Koirā te whakahau a te kaitōrangapū hou o te Rōpū Torangapū Māori a Marama Fox, he wahine mātau e uru atu ana ki te Whare Pāremata i runga i te rārangi ingoa a te rōpū. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. Mai atu i te kanohi o tau kē ki te waha o tau hou. He mahi nui kei mua i a māua ko taku hoa. Ko Marama Fox te kaitorangapū hou o te wā, he urunga noa nā te turakitanga ohorere o te Pāti Māori i ngā tūru o Tāmaki Makaurau me Te Tai Hauāuru. Nō reira i whai oranga ia i runga i te rārangi o te Pāti Māori. Engari ahakoa kāore ia i tohua e tana rohe hei māngai mō Ikaroa Rāwhiti, he mārama te kite he whakaaro ōna mō te ahunga whakamua o te pāti. Ā, ko te kaupapa mātāmua o tana rārangi kaupapa, he whakakotahi i te Pāti Māori me te Pāti Mana. I tuku kārere atu ki taku hoa a Te Hāmoa, mātua au ki a ia, E hoa, pai te kaupapa i tū nei koutou ko tō pāti. Rawe. Te tiaki i te whānau. Mehemea he mahi tāku, kai tērā tōpito o te rohe, ā, kai te wae atu ki a koe kia mahi ngātahi. Koira tāna i kī mai ki a au. He whakawhitinga kawa i waenganui i ngā kaiārahi o ngā pāti e rua, a Te Ururoa Flavell me Hone Harawira. Engari hei tā Fox me aro kē ki tua. Me waiho pea ngā nā kōrero o ngā tau kua pahure nei. Waiho taua kōrero aua hara ki te taha. The tragedy in all this scenario is that not only did internet internet mana lose, but the Māori Party lost in that as well. I rātou e pōti mō ngā pāti e rua, te Pāti Māori me te Pāti Mana, mehemea kua hono aua pōti, tērā pea kua riro i a mātou kia whā pea ngā tūru. Engari ināianei nā te weherua o ngā pōti, kei te hanga pōhara ngā taha e rua. He mea uaua tēnei kia tau ngā hiahia nā tūmanako ki runga i te pokohiwi o te tokorua. Mā te wā e kite mena rānei ka taea e Fox te tuitui anō i ngā tātai hononga, mena rānei mā Reipa te mene whakamutunga, Heta Gardiner te karere.